Nakio. Ewan. Bian. Ora. Matara kidogo higa. Tara nakienda na biyo tirali tukoria. Atole. Ana utali ka. Tara nyakia ya higa na ninde tawara kuna banyimbo bandi. Adona kumnyoka higa. Nalia korra. Hata muonekani. Mwakire? Hapana nilikupea. Nilikupea. Wakati nilipigwa. Ndio kule gari. Wapi huyo? Wapi huyo? Haya mzee. Wapi huyo? Monshumuligiri bono buno tengere TV ya uchinse chiga chiebono bogosoni gotere mase mukuru gati yumo chobosongo ekero tagana tukubwatia no kurobekana kweli tukoria lero kuligereri go buno tengere tase emambe ya bono aiganga tigati yumo chobosongo ekero roche obosombi na bogono bonchoria borokante gotenena kubwatekana buno no kurobekana ukubono kogendrete kone kiwase chinse mo aigaso mu chobosongo buno chinse mo chinde kurobekana konkora tigara maiga onyire buno nkwarense melia nyakoye buno kurobekana kwabo go kubwatanse bare neterigoeteka abantu abange nigo bono bali bete bare ya nyakoye kubwatekana buna no gotaetekana boy go kunyara kwimurunganiria anda kobokoryo bomura wense William Samoei Ruto asabono bagendete kwimurungania na gotaka buna amagori ebintu aine kibuna ngo ke wale ugobono asiri tukule ntekane bono kiabere ke gukuna mono anaiga somo cyobosongo buno rocheiga buna botambe nseme kigali niko chikoba kinyinge asigonde tukulia rero asaya ni gategerete kigima banchoria bonde bonsi mbayo naboigo buno rocheiga nigo bono bosombi bwarokane kole mara naboigo aiga chinsemo niko bona banyimbo barutire kire nsemo iyo yakwana kibuna onde bwensi oranyarwa kurobekana katikati yo mucyo bosongo andake na baranyar ko mikurege tambo kirege tindi kubwatekana nongo tingirwa kubolende okubona kwa rutiro gatigatiga yo mucyo bosongo nsemo yo bosombi ngati nsemo chibono cya rokane gukunwa moro kubwatekana buna gali nchiyo chiwanchiro gosoka akurugatigati yo mucyo bosongo andake asokorobekana kwiri tukuria rero goru mnorigereti gensemo ya nega igagati ya menye ubara senseme ya naba kesana owe barokane goichanda mono no gokumia konene kubwatakana buna bosombi mboye bokolekana gatigati umucyo bosongo ni gasakirete ni gasategerete mono asenge incho buna oborendi bobekirega no botindi ngonyiro bono litukuria 77 korobekana wakorekana gatigati umucyo bosongo ni okwarenga konne okubona kwirete abantu batano noyo mukunyara gosirgo mabwabo kubwatakana kubwatakero chimbunda gosama sasi n'abanyanyimbo kurugaiga asomucyo bosongo andake gento kia retro bomo no gocha samenyi bensemeye ekibono kerera ndake barobogota robekana kolende isiko yo mucyo bosongo echinsemo chibebekaine anensemo ya daraja 2 antu arana ukurobekana nkwarenga asemambi yabono anene asaba anto konyara gotanga obosombi gokolekana oguto kwemerera sensemo yechibarangati yali abaka kolekana asekonde chinsemo ya minyingo buno tokumanyirwa naro boigo ni gansemo yo bosombi ebeteke gotinda muno kubwatakana unamenye bensemo yo nigo bagendrete korobekana kiendia geikomi aiga katikati yo mucyo bosongo buno nakomanyiri go moncho murigereria aseni gategerete emiroberi yonsi nigere asenchera etali ya botambe kubwatakana no korobekana gokole tukuria rero abanga baba soko murunga ni bakote abuna no konga kubunga tena nkwana no yomo bamenyi kurwasa na gosiko gochagaiga ngende bono nyaro kwano murigero Ndizi TV anda keri tukuria rero na kyoro chirigendrete obosombi mboyo bonchorie mbiyo bintu mbiri koniwa andanke ingike gendrete na nkero chikira abantu bagendrete korobekana na kyoro kwasiriza Inchenko kumonyancha ebintu mbuyabire ekarabire buyiga etokota banga omorembo cha Kenya no morembo yokoretwa n'abarayi abarayi bagotata morembe mbari batobogoretie bogima bato ebintu bigotokongera bataka totwara morembe igo boro mboronge tore teri bintu bisambete nonya bosongeye teri nge poete sengenje ntotete bintu bitutukana sinini bintu by'abantu bisareke lakini bintu boronge bire ekere kya magara kenaki abantu baragere abantu batwara boraro nto egu chinyombo tutachirochi nto egu ndage tutachirochi twerigerie tweroserie
buna mogusi etwanyete kwirigena kweroseria ekenere kia mang'ana nakio gikero Sana ande bono tiga nkwane no yo muna nde oro momenye korwa senseme ye county ya Kisii andagera tebia mange igoro yo korobekana kuri sokori aro na cheko ya bulitangani oroche gento keyo kagendrete gatigati yo mucho bosongo buno lige chiduka yo chisiekire chigari ni go chitenene andakana korwa secretary na bego kwanengane tukuri rero enkoro Frederick Jackson Orero omundu mu matatu Narok line nkore nginje na bonda ro maoni anare false asa yandi ninya kwana yani I'm very much happy with Dr. William Samoei Ruto. The way he is controlling Kenyan. Ege kogera ntoko batwensi pitote benga twantete Raila. Inche bunanche omudumu matatu. Nje na mwakirite Dr. William Samoei Ruto ekura nande ngo sabanga Dr. Ndoche gagendrete ko bange mikakati yaye. Boni kabuna toleiga nonye naye nkwari konyoro mwana boni gatara after 6 months. Dr. William Samoei Ruto nkore ngina kalimita asigete na gusaba chideni gete igochicha igegera tonyoro bosiobwo igonto nyara goteba nga bono na ritogo chaka goteba ngobosi tutagete emetienye yene ne ranyorero bosi emetienye tano ne ranyorero bosi emetienye bono incha ya naraya Kumwachu muligere bono tiga bono tosange no yonde gaiga oigwete korengana nere agotana tabwa timu chandonde abasa amenye benseme yeba barokane kogechigwa kian anda kenkiora kona siri tukoria rero Amarieta ngoro ku Josphat Nyacha igondo Monterebo Transline Classic na kore miaka 10 ase miaka 10 asobora yobo twachora indo chobo gimabwa beiro bokong asa maoni anase asa ebinto biribingu misete enkoro yane obora yobo twachora njembongo getibu nancho yomobo number 1 William Samoei Ruto kerare korgichikura atebete economy ye vijana nkonyi mokiara akasema kobere moto map lakini bone korikor moto map egenge ne chuba bwate anyukune kirense oikira asigete bono buna ncho Montereba otebire Ntereba pata ya 3 months RSS ko expire agakwa na 10,000 akane kirasi ari nu RSS na ndongo 3 months na ndo rusiri mgechiko bono nje no monto mutaka incho gondi ikire kaingo rusiri bwechiko miko pata ya 3 months bono nje naro raiga amandamano aya ntonchendo chembuyara ase amaoni ane amandamano mbuyare abana inji bakora amandamano ya imani batari gosara bintu by'abantu no more batari go utamerero amandamano aba yo morembe na intu buna papa na intu agasto gotete umwana inji papa nonyo obwate sarakasi inje ngo basabanya sae momo amagoro tari ero kwerwanirira papa nabwate bintu bimoisaine papa no mwana inji buna intu abantu abataka nintu akurwanire sana na ndaka tiangone mono yo mobwa bwata na baiga abamenyi kurwa seme ya Kisii na warabato manyato manyina igoro yokorobekana kuri sokori yarere erenkiara kwana aserieta Marieta ngorku Dennis isaboke runyanchwaria kerore jeno monjolie town ega mokomoke mondo kwerigerie binte bike batenga omonto korkunga nere asera ehoke nyene kurwe town Kisii kurtoreto burayo bwo murai Ruto bono njetindochi ngendoki akonyiro mwananchi orense igatetenga ngwimukiale bottom up egona ndiro nga bottom down asenga njo bintu biri barengense bayimokeri igorigenda gakorki dikine gochigoro akema gatebanga ngorare abantu bali barense kumbe abantu bali barense mbaba mangi banyole meremo abega tolensa tugendere koberanse kwarorire so nere gotenga ngakara gatenga gosino kokonyo mwananchi asegendukeri atagete njegendo kana gatenga kiekera maandamano yaro tigabo asengenjo ngano kwandamana kwatabe mu murai bwensa koreki akeye binto amaguta asana gutumia siringi ya 50 rero ngotabe karwemi asana gajire siringi 200 ngotabe karusingi 400 bono ngo banga korregas ngiche tawndo siringi ndo 200 nkwenda nyomba ubo simbonta gete kwanda nyomba sukari nenta gete ngoswe supermarket sukari siringi 250 kilo nkwenda kokoro bosi 250 na bumbwate 200 ikono gente kengo kyangonyire poto mapu tindo chiache yae murayo igatigarengereira nense no ibire batebanga omonto gweke nyase ga kumuimoki so imoki oro nyase ga kuira ninze biya mono
Kenya sali gele bintu andaka umora iwe kama kya ODM rero moro dingo chakira umuro bwo sangira Kisii yo kurusia serikali anobe kese yo kurusia umura iwense asa kese kachikora chia kubya anto mere buna bono iga igongo nyebeka tali nga usengo chikotego semami igobono buna bono iga mbwate simyane iga igonta getego sobne gele tanga ki www tumechoka.com igonde tayari kugebeka nga mwa limo lyoka ngande kegende immediately mura yagende katimoke ande sogoi. Yasano mwanchu muligire bono nara yogende takone kiwa ko rugatigati yo mucho bosonga gatante ko sangamo na inwa senchera engabune yuga buno ko igure bono gati amenye kura senseme yego yo mucho bosongo niko bagendrete ko murungania anene aso okoba okwe serikali ya Kenya kwanza asabate bire buna gati ebintu niko byarokane ko kina na kwenda amagoli arigesara egento bayiro ko boko murewe kema kyodi emrera muro dinga na boni ko bate bire bune egento bagani buna amenye be county ya Kisii no kurobekana kwa murembe anaso kunyara gotosari ebintu asabate bire buna bagendra kurobekana ko serikali ya Kenya kwanza ya iguru ko gani kwabo anasokonyera ko yuri ebintu obya magori asabate biri buno muro biri bottom up economic approach no robate biri na batrara angenchende yonsi gochi asibale na yagande tokoleka na boigo inyiro bonto no kumulekera chinse mochinde ali yagande tokoleka na chyakote buna bali bagotumia nebara ekonde chinse mochanya ko itse mocho yugizo moncho muligeria ebali yasabono tirigo etaka kuboteka no kurobeka no gotindi ko gandrete ko ne kiwa asense meyo boigo inyiro bune county ya Nyamira ngo kurobeka no gotindi ko gandrete ko ne kiwa robuno mulikito kura sense meyo job mangi atomanyiri buna okorobeka no gotinde ni wacha kemambia rero asensemo ya Nyamira gento kerere bono bonchoreria gotenena nabo no bosombe asensemo no igo abantu bali bakuru chinsemo cha Nyamira gocha Kisii osebe gora kunsemo cha Kisii go Nyamira babori ko maiso ko bwatika no korobeka no gotindi boigo ko gendreta se county ya Nyamira onyere buna litukoria 77 county ya Nyamira nja korete korobeka na konde wense eye ni gotebeka na buna ni gabanya nyimbo baigete aseri tukerio emambe chuni asechi obis cheki amakirikia ODM imeye county ya Nyamira aso korobeka na kwa renge kogo cha krasa motuka mange anekero korobeka na ko kolekana ase county ya Nyamira kwenda sabono korobeka na kuni ko gendrete ayunga tiari umulikito kura se county ya Nyamira arabaga kubwatia na gotuma ina ya gendrete go kolekana igonto ndrogota na chinse mochinde anaso muchobosongo irikunya na kumana ya gendrete ga sebiro bitero bitam ntoko mana ya gendrete kuro chinse moja daraja mbili ase otogote buno gotayite ko webara nseme ni go gendrete ko bwatanse ekero buna Ndizi TV turamurikira so wime na kumana ya agendrete go koleka igoto skandra goto bwati buna botambe nsemeli mtandao nyora Ndizi TV news digital na bagense meli ya YouTube na goto buna Ndizi TV ekero bono agendrete ko bwati asobo ime ali agendrete go koleka na aneli tukeri gali yokorobekana kubono go segetira anene mono nsemeli yo komereria serikali Azimio One Kenya abatani benseme una ko igoro moncho muligeria bagendrete kureberere byabo no kugani kwabo igoro yokorobekana kweli tukeri gabangati ya menyo moncho muligeria na chakote buna chiduka chinyinge asomo chobosongo niko chisekire aseri tukeri gari rero egento kerereto obonchuriya konyara kwera nanse nabo egento kerere bono moncho muligeria obosombi konyara gotenera kubwatekana na ryagendeto korekana aseri tukeriga ryokorobekana ribona chekote buna ryagendeto ko segetwa nensemeria ya Azimio One Kenya gono konyara koligero moncho muligeria anene chigari chikonda nsemo ya Nakuru Girgin Naivasha osigari chikonda masava marefu anekurwega segatigati mu chobosongo moncho muligeria aiga nigo ya betereri barobwo taikirani obosombi bwabo ekigari chikonsemo cha Bomet Narok na Boigo na Nairobi ne chinsemo chinde ni gobono obosombi ubono wanyarire bogotenena ekero ligereti buna gari nchiyo aiga senseme yega gobono tengerete masa mu mwancho muligeri chidukani go chisiekire bonchorie mboyo ane chigari chikone chinsemo chire chia Kisii mogonga chinsemo cha Kenya ane chigari chia Madaraka Express ni gobono to ko ligeri gaiga buno tengerete geti ya uchinse chiga wasombi obu mboikiraneti nabego jiduka chinyinge buna kwanya go koligera TV ya uchinse chiga Nyanza shato nchikagati chiga staligo kirania ni gonese moche jachen chibengi boigo nonye chigoire chinse mochinde ni go wagote buna mbali konyara gokora bunchire bonde bonse ase lituko lya rero bono mwancho mulige na bokondra ko bote na kumanyibuna na lyagende to kolekana andake ekero togendre kumulikira na kubwatia anane kurugatigati gaiga yomuchi obosongo go chibiche ichi nigo chikogochera eyamaseyemo kurugatigati yomuchi obosongo eliko nyara kwane kimuna twakumanyire na ria yagendrete go kolekana gande go tubwate retirana nchenko ko Vincent Onyancha TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na Smart TV obwensu bw'omugusi.
DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu go onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge nyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. DZTV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asika kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoikoyenyore. DZTV nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi. na boigo onchore irio yao nigo torenekerenga ekiokorentera emerobuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwenso bw'omugusi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorbogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorbogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomu Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorbogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Dizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorbogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Dizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asoro Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Dizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagukurikira chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gutonyora asorogo nkorbogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gutonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoyenyore Dizi TV nigo turinikiringa ikiwa korentera emerabuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV
Mugusi nigo bono yakini kirundekerene nego live Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turi kirenga ikiwa korentera emero mirunge chinka kichonsi Dizi TV obunsu vuo Mugusi Dizi TV obunsu vuo Mugusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boigo tonyora asurugun kurbogusi Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turi nikirenga ikiwa korentera emero mirunge chinka kichonsi Dizi TV obunsu vuo Mugusi Dizi TV obunsu vuo Mugusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boigo tonyora asurugun kurbogusi Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turi nikirenga I'm very much happy with Dr. William Samoei Ruto. The way he is controlling Kenyan. Ege kogera ntoko batwensi pitote benga twantete Raila. Inche bunanche omudumu matatu. Nje na mwakirite Dr. William Samoei Ruto ekura nande ngo sabanga Dr. Ndoche gagendrete ko bange mikakati yaye. Boni kabuna toreiga nonye naye nkwari konyoro mwana boni gatara after 6 months Dr. William Samoei Ruto nkore ngina akarimita asigete na gusaba chideni gete gochicha igegera tonyoro bosiobwo igonto nyara goteba nga bono na ritogo chaka goteba ngobosi tutagete emetienye yene neranyo orero bosi emetienye tano neranyo orero bosi emetienye bono incha ya narayo Kumwachu muligere bono tiga bono tusange no yonde gaiga oigwete korengana nere agotana tabwa timu chandonde abasa amenye benseme yeba baro akona siri tukoria rero Amarieta ngoro ku Josphat Nyacha igondo Monterebo Transline Clask na akore miaka 10 ase miaka 10 asobora yobo twachora indo chobo gimabwa beiro bokong asa maoni anase asa ebinto biribingumisa tenkoro yane obora yobo twachora njembongo getibu nancho yomobo number 1 William Samoei Ruto kerare korgichikura atebete economy ye vijana nkonyi mokiara akasema kobere moto map lakini bone korikor moto map ege oikira asigete bono buna ncho Montereba otebire Ntereba pata ya 3 months RSS ko expire agakwa na 10,000 akane kirasi ari nu RSS na ndongo 3 months na ndo rusiri mgechiko bono nje no monto mutaka incho gondi ikire kaingo rusiri bwechiko miko pata ya 3 months bono nje naro raiga amandamano aya ntenchendo chembuyara ase amaoni ane amandamano mbuyare abana inji bakora amandamano ya imani batari gosara bintu by'abantu no mode batari go utamerero amandamano aba yo morembe na intu buna papa na intu agaste gotete umwana inji papa nonyo obwate sarakasi injengo ngo basabanya sae mumo wa magoro tari ero kwerwanirira papa nabwate bintu bimoisaine papa no mwana inji buna intu abantu abataka nintu akurwanire ya sana na ndaka tiangone mono mobwa bwata na baiga abamenyi kurwa seme ya Kisii na warabato manyato manyina igoro yokorobekana kuri sokori ya rere erenkiara kwana aserieta Marieta ngorgo Dennis isaboke runyancho aria kerore jeno monjolie town ega mokomoke
monto kwerigeria ebinto ebike bagotenga omonto okorikung'a nere asera Neoka. ehoka enyene korwa etown Kisii korutoreta oburayi bwa omorai Ruto bono inche tindochi ngentoki akonyire omwananchi orense igatete ng'a ngoimokia are bottom up igono nindoche ng'a bottom down ase eng'encho ebinto biri bareng'ense baimoke rigori rigenda gekoriki rikine gochia igoro ake magateba ng'a nkorora are abanto bari barense kumbe abanto bari barense mbabo mangi banyore emeremo abega torensa tugendere kobera nse kwarorire so nere gote ng'a kare gote ng'a gose nogokonya omwananchi ase egento keria atagete inche egento kare gote ng'a ekero maandamano yaro tigabo ase eng'encho ng'a nokwandamana gotebia omorai bwa ense akoreki akeiya ebinto amaguta ase nare gotumia siringi 50 nare ngotebia ng'a karwa ase nagachire siringi 200 ngote ng'a karwa siringi 400 bono ngoba ngokorera egasi ng'iche etaoni ndo siringi ndosi 200 nkoenda nyomba obosimbo ntagete nkoenda nyomba esukari nentagete ngosoe supermarket esukari siringi 250 ekiro nkoenda kogora obosi 250 nabo mbwate 200 igono gento kenge giankonyire bottom up tindochi ache yaye morayo iga tigarengerera iranense no ibire goteba ng'a omonto ogoeke nyase gakomoimoki so imoki igoro nyase gakoiraninse biya mono tiga sarigere ebinto bino Andaka omorai bwe kemo kia ODM rero Amolo Odinga chakira omororo bogosangiri Kisii yo kurusia serikali ano be kese yo kurusia omorai bwense asa kese kachikora chia kubya anto mere buna bono iga igongonye beka tari ng'a osengo chikotego se mami igo bono buna bono iga mbwate esimi yane iga Inka Kichonsi DZTV obwensu bwomogusi.